Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den ingi brada nanga den sisa fu wi taigi Granlanti taki so wanten wanten den grontori mus seti te wi e taki abra inheemse volkeren nanga tribale. Disi den taki na di fu aiti konferensi fu a orga disi. Fu den wroko di psa, da presidenti Chandrikapersad Santokhi poti wan komisi sidon gi komandi taki un luku fa un kan seti a tori disi so hesi leki a kan. A sma di e tiri a komisi disi na misi Monique Paul. Stinga nanga a Vereniging fu Economisten in Suriname, sobun a orga fu den ekonomia sabiman dya ini Sranan, na wan bun sani fu seti a ekonomia kon bun baka nanga meki Sranan feni bun. So ministri Stanley Raghoebarsing fu Mona Fersi e taki. Fu den wroko di psa de, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga a orga fu den ekonomia sabiman, moksi nanga masra Stanley Raghoebarsing, ministri fu Mona Fersi, sidon a tafra fu taki. Fu di presidenti Chandrikapersad Santokhi tapu 64 yari, dan a karka libi a proyekti Prani Yu Dyari. 46 oso kisi tori fu prani a tapu den dyari. A proyekti disi na fu meki sma go prani moro, tregere sma fu go prani moro. Prani Yu Dyari, na so a proyekti disi nen. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.